Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял ҫыннисемшӗн сӗт тупӑш ҫӑлкуҫӗ. Ӑна пахалӑхне кура тӳлемелле. Чӑваш Енре туризма аталантараҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш ҫӗршывне хӑнасемшӗн татах та илӗртӳллӗрех тумалла. Константин Ивановӑн «Нарспи» поэми тӗрлӗ чӗлхепе янрать. Вӑрмансенче пушар сиксе тухасран сыхӑ тӑмалла. Раҫҫей правительствин председателӗн ҫумӗ Александр Хлопонин ҫак ыйтупа ҫӗршыври регионсемпе селекторлӑ канашлу ирттерчӗ. Видеоканашлӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Канашлӑва уҫнӑ май Раҫҫей правительствин председателӗн ҫумӗ Забайкальск тӑрӑхӗнче сиксе тухнӑ чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки тӗплӗ чарӑнса тӑчӗ. Пушар ака-сухана тухас умӗн типӗ курӑка ҫунтарнӑран тухнӑ тесе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви регионсенче типӗ курӑка ҫунтарма юрамасть тесе асӑрхаттарать. Чӑваш Ен пушарпа кӗрешмелли тапхӑра хатӗр. Вут-ҫулӑма сӳнтермелли плансем ҫирӗплетнӗ. Хӗрлӗ автан алхасасран республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗ ҫӑлавҫӑсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Пушар сӳнтермелли ҫӗре яхӑн ятарлӑ техника пур. Вӗсем пӗтӗмпех юсавлӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Гаврилов, Сергей Рябчиков. Чӑваш Ен делегацийӗ Беларуҫ Республикинче ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулнӑ май унти Дзержинский агрокомбината та ҫитсе курнӑ. Ку агрохолдинг республикӑра пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Дзержинский агрокомбинатӑн тӗп ӗҫ-хӗлӗ чӑх какайне туса илесси. Унта комбикормсене те, витаминсемпе пуян хутӑшсене те хӑйсемех хатӗрлеҫҫӗ. Агрохолдинг ӗҫченӗсем хӑйсен ӗҫӗнче паянхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗн технологипе, ҫӗнӗ оборудованипе усӑ кураҫҫӗ. Аш-пӑшран 200 яхӑн кӑлпассипе ҫурма фабрикат изделийӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Республикӑра мӗнпур чӑх-чӗп продукцийӗн 20 процентне агрокомбинатра туса кӑлараҫҫӗ. Ӗне, вӑкӑр усрани, пулӑ ӗрчетни, тыр-пулпа пахча ҫимӗҫ ӳстерни холдинга пысӑк тупӑш кӳрет. Ҫавӑн пекех кунта патшалӑх программипе усӑ курса 500 гектар ҫӗр лаптӑкӗнче экологи туризмӗн центрне йӗркелесе янӑ. Станьково ятлӑскерте Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи партизан отрячӗн лагерӗ те пур. Кунта килекен кашни ҫынах унпа паллашма пултарать. Кӑмӑл тӑвакансем кунта лаша тата пони ҫинче ярӑнаҫҫӗ, пулӑ тытаҫҫӗ, сунара ҫӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Евгений Анисимов. Паян 19 сехет те 15 минутра Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Беларуҫре пулни ҫинчен ятарлӑ репортажра курма пултаратӑр. Ялсенче пурӑнакансем выльӑх-чӗрлӗх усраса сӗт парса тупӑш илеҫҫӗ. Нумаях пулмасть сӗт хакне пахалӑхне кура тӳлеме пуҫланӑ. Ку ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тимлӗхре тытать. Комсомольски районӗнче сӗте мӗнлерех пуҫтарнипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Комсомольски районӗнчи Урожай хуҫалӑх ӗҫченӗсем кашни ир виҫӗ ялтан сӗт пуҫтараҫҫӗ. Сӗт хакне белок, ҫу хисепӗ мӗнлерех пулнине кура шутлаҫҫӗ. Паянхи куна сӗт хакӗ пӗр литршӑн вӑтамран 16 тенкӗрен пуҫласа 20 тенкӗ ытла ҫитет. Ҫу хисепӗ 4% пулсан пӗр литр сӗтшӗн 21 тенкӗ илме май пур. Кам мӗнле пахалӑхлӑ сӗт илсе тухать, вот ҫавӑн пек как раз пуҫтаратпӑр. Вот халь ку уйӑхшӑн тӳлемен, иртнӗ уйӑхшӑн, значит, сӗте лайӑх пахалӑхлӑ илсе тухнӑ ҫынсем 19 тенкӗ те 40 пуспа илнӗ. Халиччен эп шутлап, вот 30 ҫул хушшинче нихҫан та вӗсем хирӗҫ пулман, яланах пӗрле пӗрне-пӗри ӑнланса ӗҫлеме тӑрӑшнӑ. Ялта ӗнесене усрасси ҫулран ҫул йывӑрланса пырать. Апат хатӗрлеме питӗ нумай вӑхӑт тата вӑй кирлӗ. Ҫапах та хуҫалӑхра темиҫе пуҫ тытакансен шучӗ сахал мар. Халӗ вара сӗт хакӗ ӳснипе халӑх, паллах, кӑмӑллӑ. Ман килте хуҫалӑхра виҫ ӗне. Аха, кашни ҫул тенӗ пекех виҫ ӗне усраппӑр. Ҫавӑнпа тӗрлӗрен 40 000 тенкӗ те илме пултаратпӑр ҫав виҫ ӗнерен. Жирноҫӗсем лайӑх ӗнесен, ҫавӑн пек ҫавӑнпа пирӗн зарплата ҫумне тата ҫакӑ хутшӑнса пырать. Килти хуҫалӑхӑн мӗне тупӑшӗ ӳсет, аха, вот ҫавӑн пек пурӑнатпӑр. Комсомольски районӗнчи сӗт пухакан центрне Елчӗк районӗнчен те сӗт кӳреҫҫӗ. Кашни кун ятарласа тӗрӗслев витӗр кӑлараҫҫӗ. Икӗ районти лавккасене паха сӗтпе тивӗҫтереҫҫӗ. Лавккара сӗт вӑтам хакӗ 33 тенкӗ. Ку ырӑ тӗслӗх ытти районсенче те пур. Хӑш-пӗр сӗт пуҫтараканӗсем Канаш районӗнче тата Йӗпреҫ районӗнче ҫав ӗҫсене пурнӑҫлама тытӑнчӗҫ. Но анчах та пӗтӗм республики пока ҫук. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫав ырӑ тӗслӗхе пурне те кӑтартмалла, ҫакӑн пек ӗҫлеме пулать тесе вара пирӗн сӗт пахалӑхӗ те ӳсет и. Ял хуҫалӑх предприяти ял хуҫалӑх хушма хуҫалӑхсем нумайрах хӑйсен пахалӑхлӑ сӗтшӗн нумайрах укҫа илме пуҫлаҫ тесе шанӑҫ пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Республикӑра туризма аталантарасси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Чӑваш Ен этнопаркӗ проекчӗ епленрех аталаннине Лакрей вӑрманӗн пуласлӑхӗ пирки ятарлӑ проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Вӗсене хута яма 250 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна 2018 ҫулччен пурнӑҫа кӗртмелле. Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов туризма аталантарас тӗлӗшӗпе Шупашкар районӗнчи Ясна тата Шупашкар хулинчи Амазони проекчӗсен 95 процентне пурнӑҫа кӗртме ӗлкӗрнине пӗлтерчӗ. Коммуникаци хӑтлӑхӗсемпе тивӗҫтернӗ. Вӗсем тӗрӗслеве кӗтеҫҫӗ. Вӗсем патне ҫулсене хывмалла, администраци ҫурчӗсене лартмалла, ҫӗр лаптӑкӗсене тирпей-илем кӗртес ӗҫе инвесторсене явӑҫтармалла, пӗлтерчӗ пухӑннисене министр. Лакрей вӑрманне ҫӗнетес ӗҫсем ҫинчен хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков лару-тӑрура паллаштарчӗ. Парка иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче уҫнӑ, ҫавӑнпа та вӑл кивелме ӗлкӗрнӗ. Аттракционсене, администраци ҫурчӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Хула планне ҫавӑн пекех уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнсене, спорт лапамӗсене, ача-пӑча валли вӑйӑ вырӑнӗсене, велосипед ҫулӗсене ҫӗнӗрен йӗркелесе пурнӑҫа кӗртесшӗн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Гаврилов, Николай Яковлев. Ҫӗнтерӳ ялавӗпе орденӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин чи пӗлтерӗшлӗ паллисем. Раҫҫей чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне акци ирттерчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнӗ ятпа Шупашкар хулин пушар хӑрушсӑрлӑхӗн тӑваттӑмӗш чаҫӗнче вӑрҫӑпа тыл ветеранӗсем, пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем пухӑнчӗҫ. Вӗсем вӑрҫӑра пуҫ хунисене хисеп туса асӑнчӗҫ. Пухӑннисем умӗнче Раҫҫейӗн чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Герман Михайлов тухса калаҫрӗ. Чӑваш Республикин МЧС управленийӗн ветерансен канашӗн председателӗ Георгий Фадеев каланӑ тӑрӑх, ҫамрӑк ӑрупа калаҫни, вӗсене ҫак вӑрҫӑ епле пыни пирки, ҫӗнтерӳ мӗнле йывӑрлӑхпа пулнине пӗлтересси чи пысӑк тӗллев. Ҫакӑ чӑн та питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Пысӑк ҫӗнтерӳ вӑл нумай халӑха, нумай халӑхӑн пурнӑҫне салтаксене татнӑ, нумай халӑх уншӑн тӑрӑшнӑ. Ҫак ҫӗнтерӳ кунӗ кашни кун туптанӑ. Ҫавӑнпа та ҫакна ҫамрӑксен умӗнче тӗл пулса, кӑтартса кун пек мероприятисем эпир кунта кӑна анчах мар, паян ытти чаҫсенче те пулатпӑр. Шупашкар хулинче, Ҫӗнӗ Шупашкарта та тата ытти пожарный чаҫсенче республикӑра пур ҫӗрте те пулса ҫакӑн пек тӗлпулусем ирттересшӗн. Тӗлпулура вӑрҫӑ ветеранӗ Аркадий Петров тухса калаҫрӗ. Вӑл 1942 ҫулта вӑрҫӑна кайнӑ. Пӗр кунта тӑватӑ хут аманнӑ пулин те Ҫӗнтерӳ кунӗчченех фронтра ҫапӑҫнӑ. Унӑн паттӑрлӑхӗ ҫамрӑксемшӗн ырӑ тӗслӗх. Ҫакӑн пек тӗлпулусем малалла та пулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Петров. Константин Ивановӑн «Нарспи» поэми чӑваш литературишӗн тӗп произведени пулнине вӑхӑт кӑтартрӗ ӗнтӗ. Шупашкарти литература музейӗнче ӑна Илья Ульянов ячӗллӗ чӑваш филологи уйрӑмӗн студенчӗсем чӑваш, вырӑс, турккӑ, венгр, акӑлчан чӗлхисемпе вуларӗҫ. Килет урам, килет урам, килет урам илемлӗ. Хӗрсем вӑййа тухсассӑн килет урам илемӗ. Тӗпчевҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Константин Иванов ҫак юрра питӗ килӗштернӗ. Ҫавӑнпа та вӑл ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑ уява студентсем ҫак юрӑпа вӑйӑ картинче утса тухрӗҫ. Нарспи поэмӑн сыпӑкӗсене тӗрлӗ чӗлхепе вуларӗҫ. Bring sunshine at last, winter cold and severe, weeping grieving starts, bitterly cries with cold tears and mourns for all days. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологи уйрӑмӗнче пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен хӗрсемпе яшсене литература музейӗн стенисем те пулӑшрӗҫ тейӗн. Ӑна ҫак поэта халалласа ят панӑ-ҫке. Студентсем уява тӗплӗ хатӗрленнӗ. Вилӗмсӗр Нарспине вӗсем кунсеренех вулаҫҫӗ. Факультетра Константин Иванов ячӗллӗ тӗпелте кашни уйӑхрах поэзи сехечӗсем ирттереҫҫӗ. Иван Иванов доцент 20-мӗш ҫул ӗнтӗ чӑваш филологи факультетӗнче вӑй хурать. Паянхи программӑра пирӗн хӑйне евӗрлӗ поэзиллӗ спектакль теме те пулать. Иванов поэмине тӗпе хурса хӑй вӑхӑтӗнче пьесӑланӑ сыпӑксене вылятпӑр куракансем валли. Унсӑр пуҫне унтан та пысӑкрах эп шутлатӑп, ӗҫ тӑватпӑр хамӑра валли. Енчен те ҫынсем чиркӗве ҫӳресе кӗл тӑваҫҫӗ пулсассӑн эпир паян Иванов ячӗллӗ литература музейне килсе ҫакӑнта студентсемпе Иванов хайлавӗсене кӗллетпӗр. Мероприятие Шупашкарти улттӑмӗш шкул вӗренекенӗсем, доцентсемпе преподавательсем пухӑнчӗҫ. Постановкӑна республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ҫулталӑкӗпех кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Кӑҫал Раҫҫейри литература ҫулталӑкӗ. Шупашкарти камерӑллӑ театрта та ҫак йӗркерен парӑнман. Унта паллашма ирӗк парсамӑр Маяковский ятлӑ спектакль тухать. Камерлӑ театрта премьерӑна хӗрсе кайса хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл ытти постановкӑсенчен чылай уйрӑлса тӑрать. Мӗншӗн тесен кунта пӗр ҫын кӑна вылять. Спектакль режиссерӗ Игорь Милосердов тӗп сӑнара хӑех калӑплать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, Владимир Маяковский поэта халӑхра чылай чухне пӑлхавҫӑ пек пӗлеҫҫӗ. Анчах та пурнӑҫра вӑл таса кӑмӑллӑ, вӑйлӑ та уҫӑ чунлӑ ҫын пулнӑ. Игорь Милосердов режиссер спектаклӗн тӗп геройӗ пурнӑҫра епле ҫын пулнине уҫса пама тӗллев лартнӑ. Постановка куракансен кӑмӑлне каясса шанать вӑл. Премьера ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче 19 сехетре пуҫланать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Яковлев. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ Шупашкарта ҫулсерен иртекен балет фестивальне хатӗрленет. Вӑл ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пуҫланать. Унта Франци, Итали, Англи балет артисчӗсем хутшӑнма палӑртнӑ. Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ кӑҫал пирӗн республикӑра 19-мӗш хут иртет. Ӑна Чӑваш патшалӑх премине илме тивӗҫнӗ Минкус Людвигӑн «Баядерка» спектаклӗ уҫать. Ники тата Солора ролӗсене пысӑк театр солисчӗсем Анна Никулинӑпа Михаил Лобухин калӑплӗҫ. Дирижер пульчӗ умӗнче Чӑваш Енри искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ольга Нестерова тӑрӗ. Фестивалӗн иккӗмӗш кунӗнче Петр Чайковскийӑн «Акӑш кӳлли» балетне ҫармӑссен оперӑпа балет театрӗн ӑстисем кӑтартӗҫ. Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Санкт-Петербург маҫтӑрӗсем пултарулӑхӗ Минкус Людвигӑн «Дон Кихот» спектаклӗпе паллаштарӗ. 25-мӗшӗнче Чулхулари Александр Сергеевич Пушкин ячӗпе хисепленсе тӑракан Академи театрӗн балетмейстерсем калӑплакан «Бахчисарай фонтанӗ» спектакльне курма май килӗ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче балет фестивалӗ гала-концертпа вӗҫленӗ. Курма килекенсене хамӑр тата ют ҫӗршыв балет искусствин ӑстисем савӑнтарӗҫ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей, Чӑваш Ен, Франци, Итали, Англи ташӑ ӑстисем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Евгений Анисимов. Кризис тапхӑрӗнче пӗчӗк тата вӑтам бизнес ертӳҫисене ҫӑмӑлах мар. Ҫак йывӑрлӑх ӗҫе пуҫӑнакан фермерсене уйрӑмах пуҫран шӑлмасть. Выльӑха тӑрантармалли апат-ҫимӗҫ, ака-суха ирттермелли материалсемпе ял хуҫалӑх техники те кунсерен хакланать. Ҫавна май Раҫҫейӗн чи пысӑк банкӗсенчен пӗри ял хуҫалӑхне пулӑшу кӳресси программа хута янӑ. Перекет банкӗн клиенчӗсем ял хуҫалӑх техникине льготӑпа усӑ курса туянма пултараҫҫӗ. Пуҫлакан фермер-предпринимательсем банк уйрӑмӗнче тӳлевсӗр счет уҫма, бизнес онлайн тытӑма кӗме пултараҫҫӗ. Перекет банкӗ клиентсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Ҫакӑ ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерет. Банкӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫин ҫумӗ Владислав Гольцев пӗлтернӗ тӑрӑх, Кӑҫал кунта клиентсем нумайланнӑ. Чылайӑшӗ счет уҫать. Кӑҫал вӗсем 900 те иртнӗ. Уҫӑлакан счетсенчен 10 проценчӗ онлайн мелпе регистрациленнӗ. Ӑна 5 минутрах уҫма пултарассисӗр пуҫне ҫав вӑхӑтрах укҫа куҫарма та май пур. Ҫапах укҫапа банка документсене тӑратнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ усӑ курма пулать. Перекет банкӗнче пӗчӗк бизнес уҫакансемшӗн те тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта кредит шайӗ пӗчӗк. Малашне вӑл 2% кӑна пулӗ. Ҫӗнӗ предложенисемпе акцисем пирки халӗ Фейсбукпа Инстаграм, ВКонтакте сайтсенче кӑна мар, Твиттерта та пӗлме пулать. Официаллӑ страницинче унӑн ҫӗнӗлӗхӗсем пирки кунсеренех пӗлтереҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне социаллӑ сайтра банк ирттерекен мероприятисем пирки те ҫутатаҫҫӗ. Шупашкарти бизнеса аталантаракан центрта ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑмали Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Расиль Мухаметов. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Дмитрий Верьялов сирӗнпе ыранччен сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.